Da ni'n troi at y neges bore yma. Mae'r darlleniad yn dod o Salm 40 bore yma. Felly na i ddarllen yr adnodau i chi. Ar ôl disgwyl yn frwd i'r arglwydd wneud rhywbeth, dyma fe'n troi ata i. Roedd wedi gwrando arna i'n gweiddi am help. Cododd fi allan o'r pwll lleidiog a'r mwd trwchus. Rhoddodd fy nrhaed ar graig, a gwneud yn siŵr fy mod i ddim yn baglu. Roedd gen i gan newydd i'w chanu, can o fawl i Dduw. Bu llawer o bobl yn gweld beth wnaeth e, ac yn dod i drystio'r arglwydd. Mae'r un sy'n trystio'r arglwydd wedi i fendithio'n fawr. Dydy e ddim yn troi am help at bobl sy'n brolio'i hunan ac yn deud celwydd. O arglwydd fy Nuw, rwy ti wedi gwneud cymaint, wedi gwneud pethau rhyfeddol i gyflawni dy bwrpas yno ni. Does neb yn gallu dy rwystro di. Dwi eisiau sôn am y pethau hyn wrth bobl eraill, ond mae yn awrmod ohonyn nhw i'w cyfri. Nid aberth ag offrwm rwy ti eisiau. Mae hynny'n gwbl amlwg i mi. Ddim ond aberthau i'w chosgi ac offrymau dros bechod rwy ti'n gofyn. Felly, dyma fi'n dweud, o Dduw, dwi'n dod i wneud beth rwy ti eisiau. Fel mae wedi ysgrifennu amdana i yn y sgrôl, mae dy ddysgeidiaeth di'n rheoli fy mywyd. Dwi wedi dweud wrth y gynulleidfa fawr am dy gyfiawnder. Dwi wedi dal dim yn ôl. Ti'n gwybod hynny o arglwydd. Wnes i ddim cadw'r peth i mi fy hun, ond dweud wrth bawb dy fod ti'n Dduw ffyddlon ac yn achub. Dwi ddim wedi cadw'n dawel am dy ofal ffyddlon di. Amen. Dwi ddim wedi cadw'n dawel am dy ofal ffyddlon di. A mewn ffordd, dyna ydy'r weledigaeth tu ôl be mae Ceinwen newydd rannu a be dwi'n trio annog pawb i fel oes ganddyn nhw i rannu. I ni beidio cadw'n dawel am ofal yr arglwydd drosto ni. Os gennych chi stori rannu am ofal yr arglwydd drosto chi. Pethau mawr, dramatic bywyd, ond hefyd just sut mae Duw ar waith yn bywyd bob dydd ni. Peidiwch cadw'n dawel am y peth. Anyway, so da ni wedi bod yn edrych dros y tymor yma ar y thema yma o dyma fi. Sut mae pobl Dduw trwy y Beibl, trwy hanes, wedi ymateb i Dduw gyda'r geiriau dyma fi. Mae e'n eiriau da ni'n canu'n dydan yn un o'n emynau mwyaf enwog yr emyn fyddwn ni'n gorffen gyda bore yma, fyddwch chi'n falch o glywed. Arglwydd, dyma fi ar dy alwad di. Hynny yw, pan mae pobl Dduw trwy hanes wedi dod wyneb yn wyneb gyda pwy ydy Duw, gyda cariad Duw, yr ymateb greddfol yw dyma fi. Dwi eisiau dy ddilyn di. Dwi eisiau dy wasanaethu di. Dyna'r unig ymateb priodol mewn ffordd wrth ddod wyneb yn wyneb a cariad Duw. Dyma fi. Bod ni eisiau ymateb yn bositif i'r cariad yna. Ac i orffen y gyfres bore yma, da ni'n edrych ar y Salm yma, lle mae'r geiriau dyma fi yn codi. Wel, maen nhw roughly yn codi, gwch chi weld mewn munud. Mae yna bach o massage ar y geiriau mwyn wneud iddo fe ffitio mewn i'r gyfres. Ond, be bynnag am hynny. Nawr, fel cyflwyniad, dwi eisiau deud fan hyn. Mae rai pobl yn cyhuddo ni Gristnogion, yn arbennig Cristnogion Cymraeg, o ganolbwyntio gormod ar y gorffennol. Ar gael obsesiwn gyda hanes. Ar gael obsesiwn gyda edrych yn ôl yn hytrach na edrych
a cynllunio i'r dyfodol. Ac i ryw raddau, mae rhywun yn gallu deall hynny. Yn cofio pan o'n ni yn hyfforddi i fod yn weinidog. Coeliwch chi neu beidio, ond yr unig core modiwl oedd rhaid i fi wneud oedd hanes y bydyddwyr. Dychmygwch, yr holl beth allan ni fod yn astudio, yr unig core modiwl oedd beth i hanes y bydyddwyr. A mae'n wir yn dydy, mae Cristnogion yn bobl â diddordeb mewn hanes. Ac i ryw raddau, falle bod yn wir, bod ni'n canolbwyntio gormod ar y gorffennol yn hytrach na breuddwydio am y dyfodol. Ond mae'r salm yma, a sawl salm arall, yn atgoffa ni fod gwybod am y gorffennol yn bwysig mwyn i ni wybod beth i fod yn ddiolchgar i Dduw amdano fe. Dim ond wrth edrych yn ôl, weithiau, da ni'n gallu gwerthfawrogi a gweld lle mae Duw wedi bod ar waith yn bywydau ni fel unigolion, yn bywyd ni fel eglwys ac yn mywyd yn gwlad ni. Mae'r esboniwr Beiblaidd, John Golding wrth drafod y salm yma yn dweud, this prayer psalm spends more than half its time recalling something God did in the past. Hynny yw, mae rhaid i ni weithio yn does gnoi cil a meddwl ynglyn â sut mae Duw wedi bod ar waith mwyn i ni feithrin calonnau diolchgar am be mae Duw wedi gwneud yn bywyd ni. Felly dyna yw'r fel y posture sydd yn y salm yma. Mae yn salm sy'n edrych yn ôl, ond nid edrych yn ôl mwyn bod yn stuck yn y gorffennol. Ond edrych yn ôl mwyn gweld bod yn Duw ni yn Dduw sydd ar waith. Duw sydd ar waith yn bywydau, ni fel unigolion, fel eglwys a falle hyd yn oed fel cenedl. Nawr, un o'r pethau ni'n gallu wneud wrth edrych yn ôl ydy gwerthfawrogi o lle ni wedi dod, ynddo fe? Achos weithiau, mae Duw ar waith mewn ffordd graddol yn bywydau ni, ynddo? Hynny yw, da ni falle, mae'n hawdd iawn adnabod newidiadau a digwyddiadau dramatic yn bywyd, ynddo? A mae'n gret clywed stories dramatic ynglyn â newidiadau dramatic yn bywyd pobl. Ond y gwir amdani yw, fel arfer, mae Duw yn gweithio yn dawel y mywydau pawb, yn dydy. A dim ond wrth edrych yn ôl, mae rhywun yn gallu gweld y newid yna, y twf, falle, y fendith sydd wedi bod yn eich bywyd chi. A dyna mae Dafydd yn gwneud yn y salm yma. Mae e'n cofio o le mae e wedi dod. Mae'n cofio le mae fe wedi cychwyn y daith. A ni'n darllen yn hanner cyntaf adnod 2. Cododd fi allan o'r pwll lleidiog a'r mwd trwchus. Y salm yn cychwyn wrth i Dduw gofio am y lle anodd mae e wedi dod ohono fe. Mae rhai cyfieithiadau Saesneg yn cyfieithu'r adnod yma fel bod e wedi dod o'r pit of destruction. Nawr falle bod chi wedi gweld ar y teledu neu ar gwefannau newyddion dros yr haf pobl sydd wedi bod i Glastonbury a gwahanol wyliau cerddorol. Falle bydd rhai yn mynd i'r eisteddfod mewn cwpl o wythnosau a wedi dod ar draws golygfeydd fel hyn, bod pobl yn stuck yn y mwd. A weithiau, mae bywyd yn teimlo'n dydy, fel bod ni mewn mwd trwchus. Mae hwn yn rhan o brofiad bywyd pob un ohono ni. Weithiau, mae'r mwd trwchus sydd yn bywyd yn hawdd i'w adnabod. Falle bod y mwd trwchus wedi dod ar ffurf salwch.
Felly bod y mwd trwchus wedi dod ar ffurf rhyw anhawster i chi'n goffo delio gyda fe. Felly bod y mwd trwchus oherwydd rhyw berthynas anodd. A weithiau mae'r general frustrations yma o drio byw bywyd bob dydd mewn byd sydd wedi torri yn rhwystro ni rhag byw bywyd yn ei holl gyflawnder, fel mae Iesu yn siarad amdano fe. Chi'n gwybod beth fi'n meddwl? A falle bod, dwi'n gwybod bod yna ambell i athro yma, falle bod wythnosau ola'r tymor wedi teimlo fel symud trwy fod trwchus. Gaethon ni noson fawr yn tŷ ni nos Fercher, gyda ni cyfarfod o'r tîm arwain, a nath Elin chwarae teg ddod draw i warchod yr hogia. Dyn hanner ffordd trwy'r cyfarfod, Rodri'n cael ffôn call, deud wrth Menna ddod adre, mae Nedo wedi bod yn sick. Gret. Un o'r nosweithio yna. A wedyn, nathon ni newid, ydyn nath o'n sick, 2 waith, 3 gwaith, 4 gwaith efo'n y bore, newid y dillad gwely, 3 gwaith neu rhywbeth. Yn y diwedd rhoi give up a just cysgu ar rhywbeth. A oedd yr 4 awr ar 20 yna i ni yn teimlo fel symud trwy fod trwchus. A beth bynnag yw, ydych chi'n gwybod beth dwi'n siarad amdano, dydach? Y general frustrations i ni'n wynebu. Just wrth bod chi'n meddwl bod bywyd yn mynd yn haws, mae yna rhywbeth yn digwydd mwyn wneud yn fwy anodd eto. Ond falle bod na rhywbeth anodd yn gyffredinol ynglyn â trio byw bywydau cyflawn yng nghanol y byd modern rhwystredig yma da ni'n byw ynddo fe. Nawr, 30 mlynedd yn ôl, nath y band Blur, nid Oasis, Blur, ddod allan efo album, a enw'r teitl o'r album oedd Modern Life is Rubbish. teitl da am album. Ac ar rywydd, mae lot o bethau yn y byd modern yn dda. Da ni wrth yn boddau efo lot o ddatblygiadau. Ond mae pobl sy'n lot fwy galluog na fi wedi wneud astudiaethau sy'n dangos fod y byd modern yn rhoi pob math o ddatblygiadau modern, technegol, gwyddonol ac yn y blaen i ni, bod ochr yn ochr o hwnna, bod pobl yn dod llai a llai satisfied gyda bywyd. A bod pobl yn dod mwy a mwy rhwystredig gyda bywyd gweitha'r holl ddatblygiadau da sydd i gael. Hynny yw, yn lle yn rhyddhau ni o'r rat race, mae'r holl datblygiadau modern jyst yn caniatáu ni fod hyd yn oed yn fwy prysur. Ac yn hytrach na ysgafnhau y baich, mae'r byd modern jyst yn trio gwasgu mwy o egni ac amser allan ohono ni. Mae'r byd modern weithiau yn teimlo fel bod e'n gyrru ni fyw bywydau afiach yn ystyr llythrenol y gair, tybod. Gweitha yr holl bethau dyle fod yn neud yn bywyd ni'n haws, mae yna rhyw sens yn does mewn cymdeithas fod bywyd actually yn mynd yn fwy a fwy rhwystredig ac yn fwy a fwy anodd. Mae e'n mynd yn fwy a fwy anodd i fyw bywydau o heddwch fel mae Duw eisiau ni fod yn byw. Yn y byd modern, a dwi'n siarad am ymhrofiad yn hun gymaint a unrhyw un arall, i ni'n blino mwy, i ni'n gweld yn iechyd, ni'n torri yn fwy, a ni'n mynd yn fwy blin efo pawb a phopeth. A tristwch y peth yw fod ni'n mynd yn fwy a fwy blin gyda'r pobl da ni'n caru fwyaf yn aml yn dydyn. A mae pethau yn torri. Perthnasau yn torri, yn synwyr ni o hunan werth yn gallu torri, a hefyd yn perthynas ni gyda'r Duw sydd wedi'n creu ni yn gallu torri. A pan mae hynna'n digwydd, a dwi'n siŵr bod chi gyd i ryw raddau'n gwybod beth dwi'n siarad amdano fan hyn.
A pan mae hwnna'n digwydd, mae bywyd yn teimlo, fel mae Dafydd yn dweud yn y Salm, fel symud trwy fwd trwchus. Oes unrhyw un yma, ddim eisiau chi roi llaw lan, ond atebwch yn eich calon. Ydych chi wedi teimlo rhywbryd dros y flwyddyn diwetha bod bywyd yn teimlo fel symud trwy fwd trwchus? Dwi'n teimlo fe'n aml. A oedd Dafydd yn teimlo fe, filoedd o flynyddoedd yn ôl. A beth sy'n tu ôl y teimlad yma o fwd trwchus ydy be mae'r Beibl yn galw yn bechod. Y realiti yma bod ni'n byw mewn byd sydd yn llawn cariad, yn llawn llawer o bethau hyfryd, da ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Yna rhywbeth ddim cweit yn iawn. Mae yna rhywbeth yn dal ni nôl rhag byw y bywydau llawn da ni isio i fyw. Mae'n neud ni fyw bywydau blinedig. Ond mae yna newyddion da. Mae yna ail hanner i'r adnod yma. Mae Dafydd yn mynd mlaen i ddweud, ar ôl y realiti o weld bod yn byw bywyd yn symud trwy fwd trwchus, mae fe'n dweud wedyn, mae fe'n dweud fod Duw rhoddodd fy nghraed ar graig a gwneud yn siŵr mod i ddim yn baglu. Mae yna efengil, mae yna newyddion da. Mae gyda ni Dduw sy'n dymuno codi ni allan o'r mwd a roed yn traed ni lawr ar dir fwy cadarn sydd yn haws cerdded trwyddo fe. Nawr, pan o'n i yn tyfu fyny yn Aberystwyth, oeddwn ni arfer mynd i draeth a twyni tywod Ynys Las ar ddiwrnodau braf. Ys rhai pobl yma'n gyfarwydd efo Ynys Las, felly mae Elin, mae'n siŵr yna. Tristan, un o pobl De Cymru fyma. Ac chi'n cofio pan o'n i'n tyfu fyny, oedd yr haf yn braf. O'n nhw'n hafau hir braf, o'n i'n mam yn mynd i'r traeth bob dydd dros gwyliau'r haf. Chi'n cofio'r dyddiau yna? Ond, be bynnag am hynny. Ac be bynnag, oedd Ynys Las, oedd yn le hudolus i ni fynd yn blant. Ond un anfantais o fynd i Ynys Las, oedd bod rhaid chi parcio'r car eitha pell o'r traeth. A wedyn oedd tipyn o waith cerdded, neu o leia oedd yn teimlo fel lot o waith cerdded i ni yn blant, dros a trwy y twyni tywod tan bod ti'n cyrraedd y traeth. A dwi'n cofio diwedd pnawn wedyn, pan oedden ni gyd wedi blino, oedden ni gyd yn barod am yn chips a sausage, pawb wedi blino. Oedd y daith o'r traeth nôl i'r car trwy y twyni tywod yn teimlo mor flynedig. Achos mae cerdded trwy dywod, mae o yn eich blino chi, dydy. Mae yna rhyw muscles yn eich coesau chi yn cael ei defnyddio mewn ffordd sydd ddim yn cael ei defnyddio. Ond wedyn, ar ôl chydig, oeddech chi'n hitio y llwybr, oeddech chi'n hitio y graig, a oeddech chi'n teimlo y cyhyrau yn eich coesau chi. A dwi dal i deimlo hwnna heddiw, cymaint dwi'n cofio fo. Dwi dal yn teimlo sut oedd o jyst yn teimlo'n ysgafn wedyn ar y coesau, unwaith o'n i'n croesi o'r tywod i'r graig. Ac gofio stori hefyd efo mam, nath mam dyfu fyny yn Llanelli. Ac yn y 70au, chybod, pan oedd Llanelli yn gwybod sut oedd chwarae rygbi yn wahanol i dyddiau yma. Ac un o'r pethau mae mam yn cofio oedd mynd i weld y sgalet yn hyfforddi ar y twyni tywod. Ac oedden nhw'n neud i drills a oedden nhw'n chwarae gemau hyd yn oed ar y tywod, achos oedd hwnna'n gweithio i cyhyrau nhw. A wedyn, pan oedden nhw'n chwarae rygbi ar dir solid wedyn, oedden nhw'n curo'r All Blacks. Achos oedden nhw mor trained yn cerdded trwy y tywod trwm, oedd o'n hawdd iddyn nhw wedyn rhedeg ar y tir caled yn doedd.
A chi'n gallu dychmygu dydych fi yn blentyn yn Ynys Las, just y blinder yma o gerdded trwy tywod, a wedyn cyrraedd y graig. Wel, mae hwnna'n illustration gobeithio, sut beth yw o drio byw bywyd, trio symud trwy y mwd trwchus yma sydd yn bywyd ni. A wedyn dod i'r lle yna lle ni'n sylweddoli, does dim rhaid i ni symud trwy'r mwd yma ar ben yn hunain. Mae gennym ni Dduw yn y nefoedd sy'n gweld ni yn ein poen, sy'n gweld ni'n stryglo gyda'n struggles ac yn cynnig craig dan yn traed ni i fynd ymlaen gyda bywyd. Mae Dafydd yn gallu edrych yn ôl ar ei fywyd a gweld bod ei Dduw wedi helpu fe trwy'r penodau anodd yma, trwy y screw-ups nath yn ei fywyd, a hefyd yr collateral damage ddath mewn i'w fywydau drwy'r just reality byw mewn byd toredig. A wedyn mae wedi cael y rhyddhad o wybod bod ganddo fe Dduw sydd yn ei garu fe, y rhyddhad o wybod bod gyda fe Dduw sy'n maddo fe am bob bai, a Duw sy'n cynnig cerdded gyda fe nawr trwy ei fywyd. A be mae e'n neud mewn ymateb? Wel, i ni'n gweld hwnna mlaen yn adnodau 7 a 8. Felly, dyma fi'n dweud. So, dyma lle mae'r cyfres dyma fi wedi cael slight massage. Ac felly, dyma fi yn dweud, o Dduw, dwi'n dod i wneud beth rwy ti eisiau. Fel mae wedi ysgrifennu amdana i yn y sgrôl, mae dy ddysgeidiaeth di'n rheoli fy mywyd i. Felly, be mae Dafydd yn neud mewn ymateb wrth edrych yn ôl a gweld bod Duw wedi bod yn ei fywyd e? Wel, mae fe'n dweud, wel, dwi eisiau byw nawr i ti. Dwi eisiau byw bywyd yn dy addoli di, yn dy wasanaethu di. A'r ffreis sy'n cael ei ddefnyddio yw, mae dy ddysgeidiaeth di yn rheoli fy mywyd. Neu yn yr hen gyfeithiad, bod dy gyfraith yn fy nghalon. Nawr, ar rywydd, mae hwnna'n swndio bach, un meddwl modern ni, mae hwnna'n swndio bach yn controlling, yn dydy? Wel, da ni eisiau bod yn bobl rhydd, yn dydyn? Da ni'n eisiau neb yn rheoli'n bywyd ni, da ni'n eisiau rhyw gyfraith wedi argraffu ar yn calon ni, da ni eisiau bod yn rhydd. Ond, pan ni'n siarad am Dduw yn byw yn calon ni, pan da ni'n sôn am ddysgeidiaeth Duw yn rheoli yn bywyd ni, ddim rhywbeth yw i fod yn controlling ohono ni, nid rhywbeth yw i'n cadw ni i lawr, ond rhywbeth yw actually, i'n rhyddhau ni o mwd y byd yma. Oherwydd, mae ffordd Duw yn well. Mae ffordd Duw ar gyfer yn bywyd ni yn cynnwys saboth. Mae ffordd Duw ar gyfer yn bywyd ni yn cynnwys jubilee. Mae ffordd Duw ar gyfer yn bywyd ni yn cynnwys rhythm perffaith o waith a gorffwys, o gariad a maddeiant. Ac felly, mae ffordd Duw, yn dydy, yn well na ffordd mwd y byd. Meddyliwch am y peth fel hyn. Mae lot ohonyn ni wedi bod yn dilyn yr Euros dros yr wythnosau diwetha. A falle rhai yn disgwyl i'r tymor pêl-droed ddechrau eto mewn chydig wythnosau. Cyd-ymdeimladau Martin am ganlyniad y ffeinal, ond dyna ni. Meddyliwch am y peth fel rheolwr pêl-droed. Mae rheolwr pêl-droed, dyw e ddim yn rheoli... Wel, mae rhai rheolwyr pêl-droed yn bobl cas a drwg, ond ignore that am eiliad. Rôl rheolwr pêl-droed ydy annog y chwaraewyr. Rôl rheolwr pêl-droed ydy cael y gorau allan o'r chwaraewyr. Rôl rheolwr pêl-droed ydy helpu y chwaraewyr i gyrraedd i potensial. Ac felly, pan da ni'n meddwl am fyw dan reolaeth Duw, meddyliwch am y peth fel yna. Mae gyda ni dad yn y nef
sydd isio y gorau i ni. Sydd isio ni gyrraedd yn potential. Sydd isio ni fod y bobl gorau y gallwn ni i fod. Mae byw bywyd fel hyn yn fywyd da. Yn fywyd sydd yn rhyddhau ni. Nawr, dwi'n mynd i handio y meicroffon nôl i Menna nawr sy'n mynd i arwain i mewn amser o ymateb ag amser o weddi. Ond o'n i jyst eisiau gadael chi efo hyn. Wrth i Dafydd edrych yn ôl ar ei fywyd a gweld fingerprints Duw yn ei fywyd Tybed ydych chi'n gallu edrych yn ôl ar eich bywyd chi a gweld ôl llaw Duw yn eich bywyd chi. Falle bod chi ddim wedi gwerthfawrogi fe ar y pryd, ond wrth edrych yn ôl bod chi'n gallu gweld. Ac yn arbennig wrth i chi fynd trwy bethau anodd bywyd, falle bod e'n teimlo fel symud trwy fwd trwchus. Falle bod yna rhywun ar hyn o bryd lle mae bywyd yn teimlo fel mynd trwy fwd trwchus. Wel, y newyddion da yw fod yr un Duw sy'n cyfarfod Dafydd yn dymuno'n cyfarfod ni hefyd. A rhoi gorffwys i ni, ysgafnhau y baich, ac yn derbyn i a rhoi i gariad i ni.